Bonjour à tous, je suis Didier Manson. Bienvenue sur ma chaîne dédiée aux voitures, aux conseils auto et aux histoires du monde automobile. Merci de me rejoindre. C'est parti. Aujourd'hui, je vais vous parler d'un sujet qui peut sauver votre moteur, votre portefeuille et parfois même votre sécurité sur la route, les symptômes d'une soupape défectueuse. Je suis Didier Manson et dans cette vidéo, je vais vous expliquer, en parlant comme je le ferai devant vous dans l'atelier, comment reconnaître une soupape qui commence à lâcher, pourquoi une petite pièce cachée dans la culasse peut provoquer de gros dégâts et surtout comment réagir avant qu'une panne discrète ne devienne une réparation très coûteuse. Le piège, c'est qu'une soupape défectueuse ne se manifeste pas toujours par un grand bruit ou une voiture immobilisée. Elle peut commencer par un ralenti un peu instable, une perte de puissance que l'on met sur le compte du carburant, une fumée passagère, une odeur inhabituelle, ou un voyant moteur que l'on efface en espérant qu'il ne revienne pas. Restez bien jusqu'au bout, parce qu'à la fin de cette vidéo, vous saurez faire la différence entre un simple problème d'allumage, un injecteur capricieux, une prise d'air et un vrai défaut de soupape qui peut endommager le moteur si on continue à rouler. Quand je parle de soupape, je parle d'une pièce essentielle au fonctionnement d'un moteur thermique. Dans un moteur essence ou diesel, les soupapes ouvrent et ferment les passages qui permettent à l'air, au mélange air-carburant ou au gaz brûlé d'entrer et de sortir des cylindres. La soupape d'admission laisse entrer l'air, ou le mélange selon le type d'injection, et la soupape d'échappement laisse sortir les gaz brûlés après la combustion. Ce mouvement paraît simple, mais il doit se produire au bon moment, à très grande vitesse, avec une étanchéité presque parfaite. Quand le piston remonte pour comprimer ce qui se trouve dans le cylindre, les soupapes doivent être fermées. Si une soupape est brûlée, tordue, encrassée, fissurée, grippée, mal réglée, ou si son siège n'assure plus l'étanchéité, une partie de la compression s'échappe. À partir de là, le moteur ne respire plus correctement. La combustion devient mauvaise, la puissance baisse, la consommation augmente. Et d'autres organes peuvent souffrir. Une soupape, c'est un peu comme une porte de précision qui travaille des milliers de fois par minute dans une chaleur extrême. Si cette porte ferme mal, tout le fonctionnement du moteur est perturbé. Le premier signe que je remarque souvent, c'est le ralenti instable. Le moteur tourne, mais il ne tourne pas rond. On sent de petites secousses dans l'habitacle. Le régime monte et descend légèrement. L'aiguille du compte-tours peut osciller, et on a l'impression qu'un cylindre travaille moins bien que les autres. Une soupape qui ferme mal crée une fuite de compression dans un cylindre. Ce cylindre produit alors moins d'énergie, et le moteur compense comme il peut. Sur une voiture moderne, le calculateur peut ajuster l'injection, l'allumage, le débit d'air ou le régime de ralenti, mais il ne peut pas réparer une fuite mécanique. Voilà pourquoi on peut avoir un moteur qui tremble, qui hésite, ou qui donne une sensation de déséquilibre. Bien sûr, un ralenti irrégulier peut aussi venir d'une bougie fatiguée, d'une bobine, d'un injecteur, d'une prise d'air, d'un débitmètre, d'une vanne EGR encrassée ou d'un capteur, mais quand ce ralenti instable revient toujours, qu'il touche le même cylindre, qu'il s'accompagne d'une baisse de compression ou d'un souffle anormal à l'admission ou à l'échappement, je commence à regarder sérieusement du côté des soupapes. La perte de puissance est un autre symptôme très fréquent. Vous appuyez sur l'accélérateur, mais la voiture répond moins bien. Elle met plus de temps à monter dans les tours, elle peine dans les côtes, elle devient molle lors des dépassements, et parfois elle donne l'impression d'être chargée alors que vous êtes seul à bord. Une soupape défectueuse peut provoquer cette sensation parce qu'un cylindre ne comprime plus correctement, un moteur a besoin de compression pour produire de la force. Si une partie de cette pression s'échappe par une soupape qui ne ferme pas bien, la combustion devient moins efficace. C'est comme essayer de gonfler un pneu avec une fuite. Vous pouvez envoyer de l'air, mais la pression ne tient pas. Dans un moteur, cette fuite se traduit par moins de couple et moins de puissance. Le plus dangereux, c'est que la perte peut être progressive. Le conducteur s'habitue, il appuie un peu plus, il pense que la voiture vieillit et il ne réalise pas que la soupape continue à chauffer et à se détériorer. Plus on attend, plus le siège de soupape peut s'abîmer et plus la réparation devient lourde. Les ratés de combustion sont également un signal majeur. Sur un moteur essence, on peut sentir des à-coups, un moteur qui broute, des trous à l'accélération et parfois un voyant moteur qui clignote. Sur un diesel, on peut ressentir une marche irrégulière, une vibration plus forte, un bruit de combustion anormal ou un manque de régularité. Si le diagnostic électronique indique un raté sur un cylindre précis et que les bougies,
bobine, injecteur ou faisceau ne sont pas en cause, il faut vérifier la compression. Une soupape brûlée ou tordue peut imiter un problème d'allumage ou d'injection. C'est pour ça que je ne conseille jamais de remplacer les pièces au hasard. Si la cause est mécanique, le défaut reviendra, même avec une bougie neuve ou une bobine neuve. Et si vous continuez longtemps avec des ratés, vous pouvez abîmer le catalyseur sur un moteur essence, parce que du carburant imbrûlé peut passer dans l'échappement et brûler à très haute température. On commence alors avec un défaut de soupape, et on finit avec une facture qui touche aussi la ligne d'échappement. Un bruit inhabituel peut aussi vous alerter, une soupape défectueuse ne fait pas toujours le même bruit, parce que tout dépend du problème. Si le jeu aux soupapes est trop important, on peut entendre un cliquetis régulier, métallique, qui suit le régime moteur. Si le jeu est trop faible, le bruit peut être plus discret, mais le danger est parfois plus grand, parce que la soupape peut ne plus se fermer complètement, chauffer et brûler. Si une soupape est tordue après un décalage de distribution ou une casse de courroie, le moteur peut faire un bruit dur et irrégulier. Avec une compression très faible sur un ou plusieurs cylindres, si un ressort de soupape est cassé ou fatigué, on peut avoir un claquement, des ratés à haut régime, ou une soupape qui ne revient pas correctement. Le bruit seul ne suffit pas à poser le diagnostic, mais il donne une direction, un cliquetis léger du haut moteur, surtout sur un moteur qui demande un réglage de jeu, doit être surveillé. Un claquement fort après une intervention sur la distribution doit être pris très au sérieux. La fumée à l'échappement peut donner d'autres indices. Une fumée bleutée indique souvent que de l'huile brûle dans les cylindres. Dans certains cas, cela peut venir de joints de queue de soupape usés ou de guides de soupape fatigués. Quand ces éléments ne contrôlent plus correctement le passage d'huile, l'huile descend le long de la tige de soupape et arrive dans la chambre de combustion. On observe souvent cette fumée bleue au démarrage après une nuit d'arrêt, ou après une longue décélération suivie d'une accélération. Une fumée noire indique plutôt un excès de carburant ou un manque d'air, mais un mauvais fonctionnement des soupapes peut contribuer à une combustion incomplète. Une fumée blanche persistante évoque souvent une autre piste, comme du liquide de refroidissement qui entre dans les cylindres. Mais, si le moteur tourne mal en même temps, il faut garder une vision globale. La couleur, l'odeur, le moment d'apparition et la quantité de fumée sont importants. Une petite vapeur blanche à froid par temps humide n'a rien à voir avec un nuage épais moteur chaud. Une odeur d'huile brûlée n'a pas la même signification qu'une odeur d'essence non brûlée. Une consommation de carburant anormale peut aussi accompagner une soupape qui fonctionne mal. Quand la combustion n'est pas efficace, le conducteur appuie davantage sur l'accélérateur pour obtenir la même performance. Le calculateur peut aussi enrichir le mélange pour compenser des valeurs instables. Résultat, la voiture consomme plus, parfois sans autre signe spectaculaire au début. On peut accuser la qualité du carburant, les pneus, le filtre à air, le style de conduite ou la météo. Mais si la consommation augmente, en même temps que le ralenti se dégrade, que la puissance diminue ou que les ratés apparaissent, je prends ce symptôme au sérieux. Une fuite de compression finit presque toujours par se voir dans le comportement général du moteur. On peut aussi remarquer une consommation d'huile plus importante si les joints de queue de soupape ou les guides sont usés. Dans ce cas, il faut surveiller le niveau, parce qu'un moteur qui manque d'huile peut rapidement subir des dégâts bien plus graves que le problème initial. Le démarrage difficile est un autre signe possible. Un moteur a besoin d'une bonne compression pour démarrer rapidement, surtout à froid. Si une soupape laisse passer la pression, un cylindre peut ne pas contribuer correctement dès les premières rotations. Le démarreur tourne plus longtemps, le moteur tousse, prend mal, puis finit par se stabiliser. Dans les cas plus avancés, il démarre sur 3 cylindres pendant quelques secondes, avant de retrouver un fonctionnement à peu près normal. Sur un diesel, la compression est encore plus fondamentale, car elle participe directement à l'élévation de température nécessaire, à l'auto-inflammation du carburant. Une baisse de compression peut donc rendre le démarrage très laborieux, surtout par temps froid. Il faut évidemment vérifier la batterie, le démarreur, les bougies de préchauffage, l'alimentation en carburant, les capteurs et l'injection. Mais quand tout cela est correct et qu'un cylindre reste faible, la soupape devient une suspecte sérieuse. Un moteur qui démarre mal n'a pas forcément un problème électronique. Parfois, il lui manque simplement une bonne étanchéité mécanique. On peut également avoir des retours de flammes, des explosions dans l'admission ou des détonations dans l'échappement. Ce n'est pas le symptôme le plus courant sur toutes les voitures modernes, mais il peut se produire lorsqu'une soupape ne ferme pas, au bon moment ou ne ferme pas complètement. Si une soupape d'admission fuit,
une partie de la combustion peut remonter vers le collecteur d'admission, provoquant un bruit sec ou un souffle. Si une soupape d'échappement pose problème, des gaz mal brûlés peuvent passer dans l'échappement et y provoquer des bruits anormaux. Un moteur bien synchronisé travaille comme une chorégraphie. Admission, compression, combustion, échappement. Quand une soupape ferme trop tard, reste ouverte, fuit ou ne s'appuie plus correctement sur son siège, cette chorégraphie se dérègle. Et quand elle se dérègle, le catalyseur, le collecteur, les sondes, le turbo sur certains moteurs et même les pistons peuvent subir des contraintes supplémentaires. La surchauffe mérite aussi une attention particulière, car elle peut être à la fois une cause et une conséquence. Une soupape d'échappement travaille dans une chaleur extrême. Si le moteur surchauffe régulièrement, si le mélange est trop pauvre, si le refroidissement est mauvais, si l'avance à l'allumage est incorrecte, ou si le jeu aux soupapes est trop serré, la soupape peut perdre sa capacité à évacuer la chaleur par son siège. Elle chauffe alors excessivement, puis elle peut brûler sur son bord. Une soupape brûlée n'assure plus l'étanchéité. La compression chute et le moteur tourne mal. À l'inverse, une combustion mauvaise peut créer des températures anormales et aggraver le défaut. C'est un cercle vicieux. Ne banalisez donc pas une aiguille de température qui grimpe, un ventilateur qui tourne sans arrêt, une perte de liquide de refroidissement ou une odeur de chaud. Même si la soupape n'est pas encore abîmée, les conditions qui peuvent la détruire sont peut-être déjà présentes. Pour comprendre pourquoi une soupape devient défectueuse, il faut regarder plusieurs causes. Il y a d'abord l'usure naturelle. Car avec les kilomètres, les sièges, les guides, les joints et les surfaces de contact perdent parfois leur précision. Il y a ensuite le mauvais réglage du jeu aux soupapes sur les moteurs qui le nécessitent. Trop de jeu provoque du bruit et des chocs. Pas assez de jeu empêche la soupape de se poser correctement sur son siège, limite le transfert de chaleur et peut finir par la brûler. Il y a aussi l'encrassement, avec des dépôts de carbone qui se forment sur la tête de soupape, la tige ou la portée, surtout avec les trajets courts, une huile négligée, une admission encrassée ou certains moteurs à injection directe. Il y a encore la surchauffe, le mélange trop pauvre, une prise d'air, un injecteur qui travaille mal ou une reprogrammation mal maîtrisée. Et puis, il y a le choc mécanique. Une courroie ou une chaîne de distribution décalée, une rupture de distribution, un mauvais calage. Après réparation, ou un surrégime peuvent faire rencontrer les soupapes et les pistons. Dans ce cas, les soupapes peuvent se tordre, parfois légèrement, mais assez pour ne plus fermer correctement. Face à ces symptômes, je ne pars jamais directement sur la conclusion soupape morte. Je commence par observer. Est-ce que le problème arrive à froid, à chaud, au ralenti, en charge, en accélération, en décélération? Est-ce que le voyant moteur est allumé ou clignote? Est-ce que la voiture consomme de l'huile? Est-ce que le bruit vient du haut moteur? Est-ce que le problème est apparu après une intervention, comme une distribution, une surchauffe ou une réparation récente? Ensuite, je compare les cylindres. Une soupape défectueuse touche souvent un cylindre en particulier. Si un cylindre a une compression nettement plus basse que les autres, c'est un indice majeur. Le test de compression donne une première réponse. Si la compression est faible, le test d'étanchéité permet d'aller plus loin. On envoie de l'air comprimé dans le cylindre au bon moment et on écoute où l'air s'échappe. Si l'air sort par l'admission, la soupape d'admission fuit. S'il sort par l'échappement, la soupape d'échappement fuit. S'il sort par le reniflard ou le bouchon d'huile, on pense plutôt au segment. S'il passe vers le circuit de refroidissement, on pense au joint de culasse ou à une fissure. Cette méthode évite beaucoup de suppositions. L'examen des bougies peut aussi raconter une histoire. Sur un moteur essence, une bougie très différente des autres peut révéler un cylindre qui brûle mal, qui reçoit de l'huile, qui chauffe, trop ou qui fonctionne avec un mélange anormal. Une bougie noire et humide peut indiquer une combustion incomplète. Une bougie très claire peut évoquer une température excessive ou un mélange pauvre. Des dépôts huileux peuvent orienter vers un passage d'huile. Mais une bougie ne dit pas toujours « la soupape est coupable ». Elle dit plutôt que ce cylindre vit quelque chose de différent. Avec les données du diagnostic électronique, la compression, le test de fuite et parfois une caméra endoscopique introduite dans le cylindre, on obtient une vision beaucoup plus fiable. La caméra peut montrer des traces sur le piston, des dépôts importants, une soupape marquée ou une zone anormalement claire liée à une fuite de gaz chaud. Elle ne remplace pas toujours le démontage, mais elle aide énormément avant d'ouvrir le moteur.
il faut bien distinguer les différents défauts. Une soupape brûlée a souvent un bord abîmé, comme si les gaz chauds avaient creusé une petite zone. Elle provoque une fuite de compression, des ratés et une perte de puissance. Une soupape tordue vient souvent d'un choc avec le piston après un problème de distribution ou un surrégime. Elle peut donner une compression très basse. Une soupape encrassée peut ne pas s'asseoir correctement ou perturber le flux d'air. Un guide de soupape usé peut provoquer du jeu, une consommation d'huile et une usure irrégulière. Un joint de queue de soupape fatigué laisse passer l'huile, mais la compression peut rester correcte au début. C'est pour ça que les symptômes se ressemblent parfois sans être identiques. Si votre voiture fume bleu au démarrage, mais garde une bonne puissance et une bonne compression, je ne conclus pas immédiatement à une soupape brûlée. Si elle a un raté permanent sur un cylindre avec compression basse et fuite audible par l'échappement, le diagnostic devient beaucoup plus clair. Beaucoup de conducteurs me demandent s'ils peuvent continuer à rouler. Ma réponse est toujours prudente. Si la soupape est simplement soupçonnée et que les symptômes sont légers, on peut parfois déplacer le véhicule calmement vers un garage pour un diagnostic, mais si le moteur tourne sur 3 cylindres, si le voyant moteur clignote, si la perte de puissance est forte, si le bruit est métallique, si la température monte ou si la voiture fume beaucoup, je déconseille de continuer. Rouler avec une soupape qui fuit peut aggraver la brûlure, endommager le siège, augmenter les températures, abîmer le catalyseur, fatiguer le turbo si le moteur en a un, et transformer une réparation localisée en gros chantier. Une soupape tordue peut aussi indiquer que d'autres pièces ont été touchées. Après une casse de distribution, par exemple, il ne suffit pas de remettre une courroie et de redémarrer. Il faut contrôler l'état des soupapes, des poussoirs, des linguets, de l'arbre à cames selon le moteur, et naturellement la compression. La réparation dépend du type de défaut. Pour une soupape brûlée ou tordue, il faut souvent déposer la culasse, démonter les soupapes, contrôler les sièges, remplacer les pièces abîmées, roder ou rectifier selon le cas, changer les joints nécessaires, vérifier la planéité, puis remonter avec un calage parfait de la distribution. Ce n'est pas une intervention à prendre à la légère, parce qu'une petite erreur de calage ou de serrage peut créer un nouveau problème. Pour des joints de queue de soupape, l'intervention peut parfois se faire sans déposer complètement la culasse sur certains moteurs. Mais ce n'est pas toujours possible. Pour un problème de jeu aux soupapes, un réglage peut suffire si la soupape n'a pas encore brûlé. Pour un encrassement, un nettoyage adapté peut améliorer les choses, mais il faut rester réaliste. Un produit miracle ne redresse pas une soupape tordue et ne reconstruit pas une portée brûlée. Un additif peut parfois aider à nettoyer légèrement, mais il ne répare pas une perte de compression mécanique. La prévention reste la meilleure stratégie. Je conseille de respecter les intervalles de vidange, d'utiliser une huile adaptée, de surveiller le niveau d'huile, de ne pas négliger le circuit de refroidissement, de remplacer la courroie de distribution dans les délais, et de ne pas ignorer les petits signes. Sur les moteurs qui demandent un réglage périodique du jeu aux soupapes, il faut le faire. C'est particulièrement important sur certains moteurs fonctionnant au GPL, car les températures et l'usure des sièges peuvent être plus sensibles selon la conception. Il faut aussi éviter de rouler longtemps avec un moteur qui a des ratés, car une combustion mauvaise finit par abîmer autre chose. Si vous faites surtout des petits trajets, le moteur n'a pas toujours le temps de monter correctement en température, l'humidité et les dépôts s'accumulent, et l'encrassement peut progresser. Une conduite adaptée, un entretien régulier et une attention au changement de comportement valent mieux qu'une grosse réparation tardive. Un moteur prévient presque toujours avant de casser, mais il prévient parfois doucement. Il faut aussi distinguer les symptômes d'une soupape défectueuse de ceux d'un joint de culasse, d'un turbo, d'un injecteur ou d'une segmentation usée. Un joint de culasse peut provoquer fumée blanche, surchauffe, pression dans le circuit de refroidissement, perte de liquide ou mélange entre huile et eau. Une segmentation usée peut provoquer consommation d'huile, fumée, manque de compression et souffle au reniflard. Un turbo fatigué peut donner fumée bleue, perte de puissance, bruit de sifflement ou huile dans l'admission. Un injecteur défaillant peut causer raté, fumée, odeur de carburant, claquement ou consommation excessive. Une soupape défectueuse peut partager certains de ces signes. C'est pour ça que la méthode compte plus que l'intuition. J'observe le comportement, je lis les défauts, je vérifie l'allumage ou l'injection selon le moteur, je mesure la compression et, si nécessaire, je fais un test de fuite. C'est cette progression qui évite les erreurs coûteuses. Je veux maintenant vous donner une image simple pour comprendre l'étanchéité.
Imaginez une seringue dont vous bouchez l'extrémité avec le doigt. Si vous poussez le piston, la pression monte et résiste. Maintenant, imaginez que votre doigt laisse passer un peu d'air. Vous pouvez pousser, mais la pression fuit. Dans un cylindre, c'est pareil. Le piston comprime l'air ou le mélange. Mais si une soupape laisse passer, la pression s'échappe vers l'admission ou vers l'échappement. Le moteur perd une partie de son énergie avant même d'avoir pu l'utiliser. C'est pour ça qu'une petite zone abîmée sur une portée de soupape peut avoir un effet énorme. Le défaut semble minuscule, mais il se répète à chaque cycle, des centaines ou des milliers de fois par minute. À la longue, cette fuite devient une brûlure, parce que les gaz chauds passent à grande vitesse par un endroit qui devrait rester fermé. Quand vous êtes au volant, surveillez surtout les changements. Une voiture qui tremble plus qu'avant au ralenti, qui perd sa souplesse, qui démarre moins bien, qui consomme davantage, qui fume, qui sent l'huile ou l'essence, qui fait un cliquetis nouveau, ou qui affiche un voyant moteur mérite une attention rapide. Ne cherchez pas seulement le symptôme isolé, cherchez l'ensemble. Un seul signe peut avoir 10 causes. 3 ou 4 signes réunis dessinent un diagnostic. Un ralenti instable avec un code de raté sur le même cylindre, une bougie différente, une compression basse et une fuite audible à l'échappement. C'est beaucoup plus parlant qu'un simple bruit vague. À l'inverse, une fumée bleue au démarrage sans perte de puissance peut orienter vers les joints de queue de soupape plutôt que vers une soupape brûlée. L'important, c'est de ne pas paniquer, mais de ne pas ignorer. Pour finir, je veux que vous reteniez une chose simple. Une soupape défectueuse n'est pas toujours visible, mais elle laisse des traces dans le comportement du moteur. Elle peut se cacher derrière un ralenti irrégulier, une perte de puissance, des ratés, un démarrage difficile, une fumée, une consommation d'huile ou de carburant, un bruit métallique, une odeur anormale ou une compression faible. Elle peut venir de l'usure, de la chaleur, d'un mauvais réglage, d'un encrassement, d'une distribution décalée ou d'un choc mécanique. Elle peut être confondue avec un problème d'allumage, d'injection, de turbo, de joint de culasse ou de segmentation. Mais avec une méthode sérieuse, on peut la repérer. Mon conseil de Didier Manson, c'est de ne pas attendre que le moteur vous force à vous arrêter. Dès que plusieurs symptômes se combinent, faites contrôler la compression et l'étanchéité. Ne remplacez pas des pièces au hasard. Écoutez le moteur, observez ce qu'il vous dit et intervenez avant que la petite fuite devienne une grosse panne. Si cette vidéo vous a aidé à mieux comprendre les signes d'une soupape défectueuse, gardez-la en tête la prochaine fois que votre voiture tournera moins rond. Parce que parfois, le détail que l'on remarque aujourd'hui est exactement ce qui évite la réparation la plus chère demain.